Anglong arat do-an, pini adap aphrang nelitum laso video kabonai ke, kedamtang ahut APHLC along klembom abangphu Kelvin Tokbi pu alangli meme hingno a video kabonaipi alangli KKC along a GS alangli Wilson Tisso aphan. Jongsi laso a video kabonai pen nelitum dambom dambom dambomlo, pini arni anke nelitum Wilson Tisso aphan chetonglo. Alangli kopi amonit ma pu non nelitum chini pamelo. Non chini-et aphi ke alangli abangke inut ingsamjin mesen amonit, aphu ingsamjin pensi nelitum aphanta lam nangkepujai, lam nangkethan. Alangli inut keheno dam amonit tangte alangli video kabonai amonitlo, latum heno jonni video kabonai amonitlo pu chetheklong aphi ke alangli pine henodak a-ot langnodak nene chetheng chisap ason ta alangli mathathai. Setame alangli mesen amonit pusi lahai matha thepin pen nelitum aphan ingsamjin pen korte atum nalo kedam mi kopilo keklemji, non konatlo latum mesen langbo pusi nangchingki pamelo. La nangchingki-et aphi alangli ta nangchethanlo, komarli lapu kechokchelo, hala ne video ta nangpa-viral rinoi. Nangtum aphan nangchoningrilo, lasi laso video abang nang delete pilap thap pulo. A video abang arjulo, kopi a video lo pu nelitum arjulo alangliphan, alangli nangchethan abangke hala so-arlo apindeng pachengthang a video abangsi alangli bisi ka-viral lo. Amatsi laso video abang nangpachi-delete toilo, nelitum non abang chi-delete-etlo. Lason thakthak akehingno video kabonaipi anut anut abangphu atum aphanta lason a video dolang ma pu chiri chiri si nelitum delete laplo. La delete lap aphi alangli Wilson Tisso pen chingki chethan chingvailo, kemesen kechok-etji aphan. Non kevangthu abangke, ephrang kevangji abangke lapu keklem nanglo komarli. Nangtum ta kemesen aphan klempo, itum ta kemesen aphan klempo, lasi nangtum ta bidi thekthe an, sore thekthe an ke neta nangthan nangparedunpo pusi alangli mesen ingsamjin pen nelitum aphan nangthan nangparedunlo. Kardom, neli men Kelvin Tokbi. Neli kedamtang penang an apor ahut APHLC along penang an neli kam klemdunlo. Lapen APHLC pen non nangjui neli BJP along non chepa-oklo. La BJP along chepa-ok abang neli lapu-an apor do-elang. Seta neli kachematha dam lapen neli keklem kedam kachetheklong abangke neli non BJP alongsi neli asap o neli bang arjang chet asonsi chetheklong. Athe neli APHLC do ahut abangke neli monit pen kaita kachebohong, kachetheng, kachechok alam, monit pen comments kachepangjar, lapuson neli along penang an do. Lasi neli hai halabangso apor ahut BJP atum aphan tame cheteng nang kata neli adim phas ase. Non ta abangphu dak dom do thai jo. Neli alangliphan ta Facebook neliphan pache-block check anlo. Lasi ahoklo, APHLC along neli kedo ahut, kedo-un ahut abangke, kopi apot ba pulote hala APHLC amaiphu J I Kathar abangke monit aphan aphutar lok ke kosonlo, kevas pame mane, monit aphan kosonlo, laso aphutar lok abang alangli thap hong, thap do, thap tang thangya. Ya ning arlo pachibi-e. Ya non isi alam neli Wilson Tisso kehai aphan, nangtum Karbi Anglong arat on ni, atum kami chinipo. Alangliphan neli ape ri heklap, so-arlo ape ri apindeng si neli pachingthang si alangliphan pa-viral pilo. Lapen penang an amonit halabangso video along lang lang dolo. Neli kachetheklong abangke 108K an neli chelangdun labangso video along. Si lapu-an amonit si hadak chelanglo lapen penang viral lo alangliphan. Lapen nelitum kopi pusi labangso video lahai kaselam kok ma pu tangte hala APHLC along keklem atum J I Kathar tangho, Bikram Hanse tangho, Nami Angtong Ingti tangho, Khorsing Timung. Kemudian nelitum halahai akam klemlo ta do kaning arong pilo. Je monit aphan pa-viral dun akam nelitum si klemlo ke. Je alanglitum inut hekser talented kedo atum pulote nelitum aphan lason klemri pu abangsi nangpu nang ahokpet alam abangke. Lasi neli pini kadokave aphan tame non neli BJP along vangdet pen neli labangso kechokche alam nang, non tin Karbi Anglong aphan tame diya thanglo. Ya lapuson non kevang jila keklem tap pejaje aphan. Lapen monit atum lapuson chepa-viral tap pejaje aphan. Pirthe along monit ke choklim puke inut ta avelo. Mame ke apiso bang ke dopo, bang hini dopo, bang pot dopo, apiso chikirok bang dopo. Si lahai pirthe ke monit do jongsi a-character pen monit aphan si pulo pote personal chetek do akam alam kenak lake. Lasi labang ke nanglitum APHLC along non kedobom IT cell ta aphan chiningrilo, lapen nelitum BJP along IT cell aphan ta nelitum ta un-an ke labangso abang ke chethangpo. Lalo. Ahoklo Karbi Anglong arat atum alangli non aning chiru chevangthusi kechokche do-an ta chikubersi, kopi apotsi kechokche ma pulo tangte hala APHLC dobom ahut APHLC along a-leaders atum, J I Kathar tho, Angtong Engti tho, Bikram Hanse tho, Kursing Riho tho, pu lahai atum kethan tap ajoine aphansi alangli ta aning chekhang un-e ma lahai klem tap klemprulo. Lasi non Karbi Anglong arat atum anta nelitum nanglitum athengno video chepunaisi nangpathailo, nanglitum ta langdet pen aphi abang ke masi kechok ma kechokche ma nelitum nangkethan ateng pen nanglitum ta ingsai pamera, nelitum aphanta nangdiya tha, alanglitum aphan meme henono video kipu abang ke nelitum ta chokchedetlo.